Restaurant ba ang club association a Gambian libanese dingol aning a foreign national a dole ning a purka moldung samanam hina ko wala dumbe do ning a tourism sector puri na nang yeke kafu kilinti. bari fano a yin wolo kowalwanyin aka uh, fi kuto doti mindun lotai kafu ko uh, a restaurant uh, bar and night club association gbrna a uh, woldi ya ko nying RBNA ya londi nyaming a tilin a kon an yi ke bandi rokin yamin a niluwa Benjamin Roberts ateldu mu yamar mar lati ngi association kuto to milota ateldu ya foko ngi uh, association ko uh, kuto mi mu jibi r n eti woldung ya tarale ngi association a uh, be mbello mi mo r andung n eti andung itol laftale molye ngi uh, bondi uh, nyokono aya fola ko drong a uh, wo a uh, pati dodung ya londi nyameng aning uh, atilingodum manta katung ito itol dum ye londi rokel andi mam molbe dadundi akono hatiib iane miyaalon ko atedun undaaɓe arbi enele kono hatodi ye kiliroke pour i beynaake kiloa ti anum fa ye tommondir koutooke exécutif ola lafta kamin info dron wala nyinti e mbi ngake kilingoti nga mitino dum soto mitino mi ala ko be tombandiro kala wolto anum fango dum mol fango bele be tombandiro ye afo ilafta mindu ye nyaton kaya anu ninga tara mul mol be a karti fo ke woldum be nata ka tombandiro ke mul minula sinanga lonko wolle dum be mol nyaton kaya la woto mobe sa lonko ton kaya dum a tombontani tilingola baren te manta sonna nyindu mi wolle makti atadu ye ke tiamanoti arefanŋo niŋ atara quarti fo yo dum keta anduŋ ay e tombondiro ke wolla woton sa lonko ko dum le dun be ñatonkaya la bare fanŋo probléme o be naata le biri ñiŋ mool dum fanay ye ke mol la min e l itol dum lafita minna min fa nŋo du naata kan dimi wole fanŋo i naata ka moofula le fa nŋo dum tomboŋ ye wol mi an ko wol du gambiyano le ti ai naata kaa fo wol ye ko atol dunbe kela spok partin le ti aniŋ local language translate on rbna diŋol ti atedu yaa fo dalilomu yaa tinna atedu naatakee dahaa abe nom wo kafu doo min kono a ko anga mitino dum sotole ando wo mitino fango dung dun nga a diyamoo dun kele ak nga fo yal ko drong pour ka que senendiro ke sah je ko drona ñundum ñaa lonko wala ak a, nyin, a kafu fulol ti nge e, gaa jibee mbe moolbee daal dundila de ñaamen isaje ko kuol dun si taa ñaame bare fango ngo nsital doron ŋaa jeg ko nyindum dum aalonko wala ñaatota ti a mantraka soto wo kuwo to wotalendu gaa je koo nafataala pour nga tara woto woliat na na tan do ko la nte dun a business wala mbul anu mu gambian dingolti anu fo nga mi rol ko drong a nyindu mi alon kolon association oti pour ay sembo so mo be nyanta kanale nga ke kilingoti katuni a asosiasi association mi alon ko mo tan laba la no anu association mi alon ko mo kema fula mo lulu wala dum ba ko no woto woldun te kala kilingoti Association abijane, wala, wadung, ni association no dung abijane mul fango mini ko ibe do ko wala restaurant oto ni aje ko drong ibe do ko mi a mantra id muta ku ke anun fango la jodu mam betia ya, ite mari fango sitano anu ni association tole ya akudung fo ton tol dum ba jibe lale am bo jarala nyaming. anin fango dun anin a, a tara fango modun laftaka nyin a kemi an ko le nyin business oti isi nanan no le ndol organisation oya yedi molye ndol mol ko fango meta nyin business kono nge iya mari a kunya la mi ko ibe tama le nyameng nyin mi ko wolong a gambia restaurant ba and net club association kutoti mi yalan ka lota ay tol dum pare tal ka nyin dun kemi ko wolum mo election oti ko mobe dum da a jela a kono le tv news mamadou koli